Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo. Cia. Ya. Boleh, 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 boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi, Utu. Apa kabar? Sama-sama, eh. Sama-sama. Kabarku luar biasa. Sehati dan sejalan. Dan selalu biasa di luar. Kabar hari ini cukup bahagia. Iya. Bahagia, sukacita, damai, aman, so samua. Samua so ada. Biar lei ngana nyanda pake cukup, tetap so bahagia. Iyo, toh? Pokoknya aman-aman. Biar tadi Dewi so mo start mo lari, mar so nda jadi, so di muka pintu, kong dia berhenti. Ada dia pe raut muka, ada ketakutan sedikit. Lantaran apa? Tanah goyang. Dorang bilang, kalau orang Manado bilang, tanah goyang. Gempa. Gempa. Gempa bumi. Gempa bumi. Di sana bergoyang, di sini bergoyang. Mar so bagitu, kang. So bagitu. Namanya to alam. Torang da sadiki terlambat. Dari tadi Uti da menikmati dulu tu. Iyo. Ada bagoyang. Iyo. Mo badiri le kurang kage. Pusing. Kong pusing. Iyo, to. Kong serta pusing, serta jatuh, orang beking lah. Padahal tanah goyang. Iyo. Jadi tanah goyang tadi, Utu. Iyo. Depe info dari BMKG, depe magnitudo itu 6,0. Oh, 6. Nah, 6,0 di lokasi 0.41 Lintang Utara, 124.83 Bujur Timur, 45 kilometer tenggara. Iya. Tutuyan, Bolamono Timur, Sulawesi Utara. Boltim di Tutuyan, depe pusat. Jadi depe kedalaman 10 kilometer. Ini laporan langsung dari BMKG, dorang so langsung WA pa torang. Torang biasa kok, dorang kalau ada apa-apa, BMKG langsung informasi ke RRI. Iya, jadi itu. Jadi 6, 6 itu basar itu. Di mana? Di Jawa Tengah sana cuma 5 so rubuh samua. So itu. Iyo, biasa kalau so bagitu. Sedang cuma ujang keras, dorang so di Facebook so sibuk. Apalagi ini tanah goyang yang 6. Kono so mo bahasa so bagini. Iya. Tuhan lindungi kami dari bencana tanah goyang. Masa berdoa kok di Facebook? Iyo. Pi maso jo di kamar kong pi berdoa. Jangan bilang, Tuhan lindungi kami, kong di Facebook. Facebook kok musti berhenti tu tanah goyang. Iyo. Jadi, apa, torang pokoknya apapun yang terjadi, tetap torang harus waspada. Waspada, betul. Rupa tadi sementara dudu, so tanah goyang. So tanah goyang. Ini so bagoyang. Ada bapa cerita deng Tun? Udah lama no. Lama. Dari jam 6.56. Langsung lia jam kan, eh? Langsung. Itu bilang, oh, musti kase informasi kasiang. So itu Utu deng Tin sadiki terlambat. Iyo. Ada dudu-dudu dulu kase, mar sadiki lama itu, Tin. Iyo, sadiki lama. Jadi ada kase tenang dulu. Iyo, samua kan musti kase tenang tu hati. Iyo, jadi dia mulai gempa tadi jam 5.55 menit. Jam 6. Kalau waktu Indonesia Barat, oh, iya. 45 detik. Kalau waktu Indonesia Tengah, iya, jam 6.55 menit 45 detik. Itu tadi. Jadi memang ada juga katu so di perjalanan, iyo to. Kong tu oto da bagoyang, bagoyang, atau ada sementara da smokol. Iyo. Yang penting pagi-pagi torang mo bagini, aduh, torang so bersyukur pa Tuhan, pagi-pagi bersyukur. Torang boleh bangun dengan tubuh yang sehat. Kalaupun da sakit, tetap torang bersyukur. Torang so berdoa, so menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kase, to. So ada kekuatan. Deng bersyukur, torang juga berterima kasih, Utu deng Tin, terima kasih karena ini pendengar-pendengar ini ja berdoa pa Utu deng Tin supaya torang sehat-sehat. Sehat. Jadi dengan dong pe doa banyak skali ini, sampe Utu boleh ada saat ini, Betul. To? Utu so boleh baober. Itu banyak skali yang berdoa untuk pa ngana. Untuk banyak skali. Ya, ja kurang ja bilang, memang kurang ja bauni, badengar. Iyo. Terima kasih. Dorang ja berdoa. Jadi itu, doa itu, aduh, kuat skali kalau orang topang dia, daripada dong sumpah. Jadi pagi-pagi begini, walaupun baru apa, gempa bumi, tanah goyang, nyanda usah torang tako kong. Udah tako mo pi kantor, tako mo mandi, sudah jo. Pokoknya jalani jo. Siap-siap jo untuk menjalankan tugas. Jangan kembali kok tanah goyang so jadi alasan. Tanah goyang, tako kok tanah goyang. Aduh, Tin, tadi kok, kiapa terlambat? Tadi kok baru mo masak air panas, kurang kali tanah goyang. Tinggal tadi kok bikin mati no tu kompor. Jadi ya, terlambat, no? Terlambat bikin air panas, ya, kurang da mandi kas yang air dingin. Ya, nyanda ada alasan, tetap potong, ana. So itu kita sadiki, so itu sadiki toto fore. Kita saja untuk pagi-pagi biasa kan kita ja suruh ta pe cucu mandi. Dia mandi kan lama skali. Kita pikir-pikir, kalau air panas, torang pe air panas cuma 10 liter. Oh, ta mo mandi lebe dulu lebe bae. Karena biar kita masih rasa saki ini, ta pe rambu dapa lia rupa so lepek skali, so nak cuci-cuci, oh, cuci rambu di air panas, to. Iya. Jadi kita mandi lebe dulu, kong dia bangun, dia bilang, "Ih, oma so mandi?" "Iyo no, baku rebe air panas." Masih rasa dingin no kita ini. Mar itu no, untuk ja akui pa ngana, ngana walaupun ngana pe keadaan nyanda talalu fit, nyanda fit le pa. Iya. Mar tetap no, untuk bilang tadi, so itu ya, jangan bapaksa. Tadi kan ngana bilang, "Sudah jo, Tin. Iya. Kasi jo pa Alo." Iya. Mar ta bilang, "Biar jo, boleh." Kalau torang kan menghibur orang lain, menghibur masyarakat, torang kan kembali ke torang depe berkat, to. Bagi biar berkat jo kekuatan. Iya. Berkat kesehatan, ana dengar ta pe suara. Serak-serak basah. Dorang kira ngana baru abis show. Penyanyi rock. Baru abis konser, to? Konser. Mar torang mo salam dulu. Iya. Salam pa torang pe, ya, ibu-ibu rumah tangga, ada di rumah, to? Iya. Rumah tangga. Di rumahnya ndak datang. Iyo, di rumah makan, rumah kopi, rumah sakit, cepat sembuh, tetap bersyukur, to? Bersyukur dalam segala hal. Betul. Kong torang mo salam juga torang pe lansia itu. Iya. Jangan lupa dong bafeto pa ngana. Kasiang. Sedang cuma da bilang oma opa lansianya, bilang dong bilang, "Tu kiapa lansia ngoni nya bilang?" Itu oma opa dang. Beda lansia deng oma opa. Ada oma opa masih muda. Mar, kalau lansia dia so maso lansia. Memang kata so maso lansia. Ada kan masih umur 30 so jadi oma opa, to? Ini lansia, oma opa, tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Selamat pagi, semangat samua. Iya. Ya, masih sekolah tu dorang, jangan malas-malas. Dorang mulai libur tanggal 27, kalau ndak salah. Iya, ini masih tanggal 26 Februari. Dorang mo libur puasa dulu satu minggu, sto. Baru dong sekolah, baru dorang libur ulang di Lebaran. Jadi itu, kong torang mo salam dulu torang pe pemerintah utu. Dari pusat Pak Presiden, Wakil Presiden. Semoga diberkati, diberikan hikmat, kebijaksanaan, kesehatan, kekuatan. Amin. Menjalankan tugas, program-program yang sudah direncanakan, to. Ada yang sudah berjalan, ada yang belum berjalan karena baru kutu 100 lebih hari kemarin. Iyo. Torang sebagai masyarakat itu harus mendoakan torang pe pemerintah. Iyo, harus. Iyo, tu. Itu torang harus doakan torang pe pemimpin, torang pe pemerintah harus. Supaya dorang sehat-sehat, mengambil kebijakan yang baik. Torang pe Kabinet Merah Putih, para menteri, apalagi? Anggota dewan. Anggota DPR, MPR, kang. Baru torang mo salam juga torang pe pemerintah daerah. Pemerintah daerah, gubernur, wakil gubernur. Iyo, bupati, wakil bupati. Wali kota deng wakil wali kota. Selamat pagi. Semoga sehat-sehat, semoga tetap diberkati, to. Baru torang pe di kecamatan le. Iyo, oh iyo, iyo, jangan lupa kata. Jangan lupa kata torang pe bapak deng ibu camat. Di kelurahan, sampe di kampung-kampung, di desa-desa. Sampe di lingkungan-lingkungan. Kapala-kapala jaga, kapala-kapala lingkungan. Samua. Samua pokoknya. Pokoknya torang jangan lupa lagi utu. Iya. Torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Yang sementara bajaga di pos jaga masing-masing. Sementara bajaga di pos jaga, ada di perbatasan-perbatasan. Waktu kita ada pi Miangas, to, tu pesawat kan turun dari apa, kan dekat laut, to. Iya, pinggir pantai. Iya, pinggir pantai. Pe turun bagini, kong kita lia, aduh, tentara-tentara deng senjata di pagar-pagar bagini. Iya, iya, iya. Dong penjagaan kasiang di perbatasan dorang. Dia paling dorang bilang, "Ibu pejabat ni mo turun." Nintau kita pejabit. Nintau kasiang penjual tinutuan. Depe nama Tanta Tin. Torang mo salam juga untuk torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Iya, pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang. Toh, Samua, samua, sopir. Iya, guru-guru, dokter-dokter, nurse, perawat-perawat, dosen. Iyo, musti ja bilang. Musti bilang katu pa dorang samua. Banyak kasiang tu dia bilang, dosen di Unima. Tu, torang rekan ja bilang. Di perjalanan torang dengar-dengar terus, torang dari Manado. Padahal sebenarnya kalau torang so bilang samua, samua, samua pendengar. Mar dong suka musti sebut, to. Baik itu di badengar di radio, di mo oto-oto, di pasar-pasar. Radio basar. Iyo, kecuali radio rusak. Di Facebook, di YouTube. Weh, yang badengar di oto katu sekarang to, yang mo ke tempat kerja atau mo keluar. Hati-hati di jalan, ne. Iyo, hati-hati di jalan, fokus yang menggunakan kendaraan bermotor, kadang ada dong ja badengar tu. Dorang pake headset to. Headset. Hati-hati jalan-jalan licin karena tadi malam ujang keras. Iyo, aduh. Kita le kurang dong da bilang karena kita da tidor. Yang tadi tau tu ujang itu. Ujang keras. Cuma tabang pagi bilang da ujang, aduh, tidor enak sekali. Sampe Tondano ujang. Bilang, aduh, bukan main kang ini ujang. Mar ini komang dorang bilang, kalau so batana goyang kata bagini, so mo bamusim panas. So mo panas, iyo. Ya, kurang mo lia, no. Namanya katu cuaca, bukan manusia ya atur. Torang nintau. Cuaca itu dia bisa berubah-ubah. Berubah-ubah. Torang mo salam juga torang pe yang ada di pasar, di kobong itu, terminal-terminal, di bengkel-bengkel, toh. Di mana lagi? Di kapal-kapal, di rompon. Jang lupa kasiang tu, kantin pembangunan. Untuk lewat kemari di Winangun, so ja baputar. Kita pe gereja itu. Itu jemaat Kolom 7. Oh, Kolom 7. Terakhir hari ini setiap 3 hari. Kantin pembangunan, ada pisang goreng, ada perkedel milu, dorang. Ada tuna, tuna woku, aduh. Tuna, sate tuna ada memang. Jang lupa kasiang kwa tu jemaat, biar cuma apa, pi bablanja kemari. Itu kan sama deng cuma sumbang. Basumbang. Torang masing-masing kolom, torang pe kolom nanti tanggal 3, 4 deng 5. Oh. Kalau ngana lewat, jang lupa ngana babli akang. Singgah akang ke sana, biar cuma beli apa. Beli apa ke. Supaya jang cuma Tin katu pe kantin, samua to. Samua. Sama. Baku-baku babage berkat, dong bilang. Berbagi berkat. Mar kalu samua le so bajual, kong so bli samua. Kan ini kan banya to cari-cari dana, to? Iya. Kong dia bilang bagini, "Bagimana? Iyo, bli jo makanan, no, to?" Kage tu bajual warung, bajual makanan di sebelah, so mo baveto tanta-tanta itu. Dia bilang, "Kamain le ini, so ada kantin pembangunan, tau-tau kita bajual mi goreng atau mi kuah." So nyanda mo laku dang kita. Mar nyanda apa-apa. Nyanda apa-apa. Biasa. Namanya tu ngana pe mujur, tetap ngana yang mo dapa, to? Anggap dia orang di pasar. Iyo. Kalau bajual rica-rica, rica samua. Biar rica mahal-mahal samua. Murah-murah samua. Iyo. Aduh, kalau baku bade meitua, dia so mo tanya dari ujung sini sampe ujung sana. Cuma beda 100 perak. Baru dia babale ulang. Dia tu bilang, "Kiapa nyanda bli dang tu tadi?" Aduh, beda 100 perak. Mar tu da bajalang. Kalau kita komaling kwa, so kita tu ja pi pasar paling capat ja pulang. Iya, iya, iya. Karena kita nda perlu cari-cari, tapi di mana ta lia, di situ ta bli. Jadi nda lama, pokoknya baku sebelah-sebelah sayur bagini sudah. Iya. Nda lama ta so mo pulang. Ta lia ada lain pi pasar sampe 2 jam, eh. Udah, Tin. Jangankan di pasar, sedangkan tu pa mas-mas ja bajual tu totet-totet di meitua itu tukang ba apa skali, batawar skali. Utu bilang bukan main. Coba ngana pi bli di apa, supermarket atau apa. Tetap. Supermarket nimbole tawar, to? Yang menentukan harga depe tangan. Iyo. Kalau so tatulis kemari di layar, tetap ngana musti bayar. To, musti bayar. Mar kalau di pasar, so itu dong suka ja babli di pasar. Iya. Karena di pasar kan masih boleh tawar. Masih boleh tawar. Mar ta mo cerita pa ngana. Apa, Tin? Kemarin tanggal 25 sampe tanggal 27 ini teman kanak-kanak Ebenezer dang. Iya, iya, iya. Dorang kelompok bermain, apa, Ebenezer Manado. Dorang ada gelar untuk festival panen. Ih, festival panen. Aku Sayang Bumi. Wih, bagaimana itu, Tin? Ini di Februari, di pa dong pe sekolah, di kawasan Teling, Teling atas itu. Iya. Jadi ini festival hasil panen ini, ada pameran hasil, dong pe hasil panen, dong pe hasil, dong pe hasil tanaman, iya, dorang ada demo masak, dong pe hasil panen. Iya, iya. Kemudian dorang ada hiburan, anak-anak TK Ebenezer Manado ini, pokoknya bagus dong da bekeng. Iya. Jadi dong pe kepala sekolah, Ibu Emilia Doranggi, dia bilang, ini kata, apa ni kegiatan ini, to, di kegiatan festival ini, hasil panen cinta ini, bumi, apa? Melibatkan apa? penanaman, anak-anak ini yang tanam. Oh. Jadi dorang yang panen. Jadi dorang so kase belajar dari anak-anak. Iya, festival panen Aku Sayang Bumi. Aku Sayang Bumi. Itu. Sama deng tu pemerintah bilang, "Mari jo bakobong. Mari jo batanam." Iyo. Daripada torang cuma ada tanah tabiar, tanah akang sana biar cuma rica atau goraka. Iyo. Jadi ada bibit-bibit yang dong da kase to, kemudian dong tanang. Suruh tanang ni anak-anak. Iya. Jadi ni anak-anak sampe di rumah kita dong bawa bibit, dong tanang le di rumah. Oh. Ih, bagus katu sekali. Jadi so se belajar dari masih kecil dong se belajar bagaimana se mengenal ini. Ini namanya dapur hidup. Ini namanya, apa, apotek hidup. Supaya dong so kenal to. Berarti ini sekolah ini so kase belajar anak-anak, nyanda pang baminta pa birman. So batanang sandiri dang. Iyo, suruh batanang sandiri. Jadi nda ja minta-minta pa birman. Kadang-kadang kan nyanda batanang ngana, birman pe goraka bagus. Aduh, ngana bikin tersinggung pa kita. Pagi-pagi so mo pigi, "Selamat pagi, Tanta Marce." Eh, kita ngana bikin tersinggung pa kita. Lantaran? Kita ja tanang gedi, karena tong nya mo makang gedi sampe abis to. Iya, iya. Ta ja pi minta pa birman, pa Tanta Ana tu gedi. Kadang minta pondang. Jadi katu dengan ini kegiatan ini, ini anak-anak to dorang bisa mo tumbuh apa, menjadi apa? Pribadi yang cinta tumbuhan dan tanaman. Itu depe tujuan utama katu. Kase belajar tu anak-anak dari masih kecil. Dorang lebih mengenal ini sayuran, dorang lebih suka mo makang sayur, to. Jadi rupa sekarang, rampa-rampa mahal samua. Nah, rupa dorang ini so batanang lebe dulu, rica. Pake for di rumah. Iyo, pake hari-hari dorang bilang, ada. Jadi katu dorang dengan bagini Utu dong pe tujuan dan ni guru-guru ini, supaya apa? Ni anak-anak ini dorang mo lia ini, apa, tanaman-tanaman ini, dorang nyanda suka jadi merusak ini tanaman yang ada. Kadang kan kong nda se belajar dari kecil, ada lia taman dong bikin rusak, dong cabu, cabu atau dorang injang, ada tu iseng kok dapa beli dong bilang tu. Betul. Anak-anak umpamanya, mar sekarang dorang lebih mencintai lingkungan, sama deng mencintai lingkungan kong, supaya dorang ni mau lia, oh, ada lahan tabiar. Aduh, biasanya orang begitu, Tin. Kalau dia ada yang suka kerja, dia su bilang, "Aduh, coba kok ini tanah ini, aduh, kiapa cuma ada tabiar bagitu? So tanang ka sana kok apa, goraka atau rica." Lebe tanang ini daripada te tabiar bagini. Tanang ka sana pisang. Kalau torang di perumahan nyanda ada lahan, oh, sudah, beli jo polybag. Polybag. Polybag kong torang sudah, torang langsung tanam jo di polybag. Banyak juga hasil dari polybag kwa. Jadi dorang bilang, umpamanya dorang bilang dapur hidup atau apotek hidup. Iyo. Bagus tu bagitu. Jadi kasiang rupa, kadang-kadang juga kalau tu bagitu tu anak-anak te so mo ja bilang pa orang tua, "Mak, coba kok tanang ka sana rica." Iyo tu, napa tre, ini ada polybag cuma tabiar ka sana daripada tikus mo reno. Itu no, jadi katu bagus ditanamkan pa anak-anak dari sejak dini dang, to, sejak dini. Tapi torang pe topik hari ini, Utu. Apa, Tin? Topik hari ini tentang Hari Peduli Sampah Nasional. Oh, iyo. Tahun 2025, HPSN. Kan baru-baru torang ada apa to, apa, memperingati itu Hari Peduli Sampah. Sampah Nasional. Nasional. Jadi banyak sekali kegiatan-kegiatan. Kegiatan-kegiatan. Iya. Jadi Hari Peduli Sampah Nasional ini tahun 2025 ada mengusung tema kolaborasi untuk Indonesia Bersih. Nah, bagus itu. Iya. Jadi sekarang, umpamanya ada juga tuh rupa torang di Tondano, pa Utu pe kampung, satu minggu dua kali. Apa itu? Angka-angka sampah. Oh. Utu bilang, mar kadang-kadang juga ja talewat lantaran dong bilang, "Aduh, kiapa do so dua minggu nyanda angka?"